Kwezi bwana député Nassim, na député Msaidie kanga nyi pvanu makati yanu. Rihisi ya ukana inu mara ya tsanu ye projet de loi ikayao idje yandze inike raisi ya daula yabadili baadhwi za nukutwa zahe Cour suprême, zahe ze voti. Inu mara ya tsanu, nungu nu hame commission, ketsushinda ya siège, rikandza ridjuwe mbalibala ilo pvanu mushkila, ya ukana hani lera ngamdjao hunu, ziha zanyu katsukirendelea, bwana député. Marahaba, watukufu, murivulishiyao, murangaliyao, rabuzi, ma journaliste, assalamu alaikum. Ye, li suala mwanudzisa, mana ntrini izi hazi ze commission de loi yahusu le katiba la lazimu madéputé waruhusu ye raisi we daula hafanye ze sharia, haye badala ya madéputé, mana ntrini zi hazi zo kasendelea, le djawabu katsi la hupvapvatsa. Be, wasondwa sharia, risenda harimwa sharia. Pvale, baanda ele katiba la sharia lanikiwa ye commission de loi, ngapvo ntrongo ya sharia lazimu ifanyishihe, yo nde tsongesao madéputé wafanye hazi. Ye ntrongo yo ketsushinda ya paruhana, pvani rina mifumo mili. Na apvo mndru lazimu ifanye, yeni usiku. Rakaza kana lazimu ruonana nguhundriho hunu. Wo ministre de l'Intérieur, woko yeye nde mwenye, nde adhumenishiwa yeze relations ne parlement, be yeye tsena nde mwenye husinya le katiba la sharia lilo o sirikalini ho. Nde ndrongo ndayi, nde ini parwao exposé des motifs. Nde izi sababu, nde imana, nde faida iliyo harimwa ye texte inu, ya lazimu si madéputé ritswaha ridjitambuke. Bahi ye ndrongo iyo, ze mana, ze sababu, le pourquoi, yo nde yambwao kimanga exposé des motifs. Yo nde tsongesao ye madéputé wabuliliwa, wabakana, bismillah, na mwendelee neze hazi. Raha ye ndrongo yo idjafanyishiha, apvo sisi kisharia, karitsina ruhusa ya hutwalia ele katiba linu. Donc, ha masikitifu, si madéputé, ridja nkado ya handa, na pvili, na raru, na apvo kula rewaswili hunu, ye ministre nguko apvo, be karitsumpara harimwa, karitsumparisa adjafanya ye exposé des motifs, ile ya ruhusu ye madéputé wafanye hazi. Apvo, yo nde mana nakorudi ndrongo ya masikitifu, kana hata leo, ye madéputé rika pvanu, namna ya ushinda rifanye ze hazi zo, be se djo karishindi rizifanya rizitimizi leo, be hele sharti dzima ilo, kana ilo nde mfunguo wa utsongesa ridjuwe, karitsudjuwa ngaona fikira hindri, karitsudjuwa ngandelo, karitsuendelea, alimuradi karabuliliwa, karanikwa iruhusa ya udjuwa rifanye hazi. Marahaba, assalamu alaikum. Bwana député Msaidie, hama nde namna député Nassim yazitekeleza yapvo. Hunu usiku wa leo hunu wadjao, riono sirikali wadja hunu ha windji, waka harimwa ze couloir, watsungu hanu siha. Ama ye projet inu hata mpaka ndapvaha raha ketsu udjuwa hwendelea, eba kweli eshaziya musnadi, ndapvo kana ministre raha kadjafanya exposé des motifs, inde yaziya, mtso udjuwa mwendeleza zanu, kwezi bwana député. Ewa, marahaba, raisi, makamu raisi wahe she ikao shahusu ze sharia, mtukufu député Nassim azitekeleza, ukaya wao ndo wenye ye commission de loi. Sisi karidjaha, mongoni mwa madéputé kao karidjaha harimwa commission de loi. Sha harimwa ze sharia za hunu dahoni hatru, yo uruhusu madéputé kao kwatsi ma membre wahe commission, wo udjuwa wa assister, watowa ze fikira zahao, sha wo kwadju voti. Yo nde mana pvoko rishangiriya she ikao shinu, randzi siku ya handani. Ye projet de loi inu yatolwa harimwa conférence des présidents. Idje riwashangiriye, ili rifanye hazi ndasi nao, oharumwa ye commission hao. Ule suala waliuzisa ilo lo muhimu, sha kairidi renge izo ye makamu raisi wahe she ikao yatekeleza. Ukaya sha tsongeza ratsufanya hazi, watsufanya hazi, sisi pvatsu ratsuka ndasi nao rafanya hazi, na pvo ngasi pvanu randzi pvo tasi. Kazi hazi zinu zika zitsahwa kanga djwandisiwa randzi saa raru. Waziri wahe ze habari za ndani ikao nde mwinyi ye nukta ya sharia inu. Ahundriya ho dahoni. Hata tsasi ngasi saa 7 na dakika 29. Zinu zo kazidjafanyishiha. Na pvo ye waziri wonge pvanu. Sha izo wahamba, riono mawaziri wendji wafanya mrondo hunu dahoni. Mongoni mwao waziri Chatwiri, mongoni mwao waziri wahe ankiba Biarifi, wadjau ne mhuu wahe idara ya raisi, wa ile jumba la raisi lahe daula, riha hunu pvaha. Apvo nge sisi udjuzisa pvatsu, ridjuzisa, ipvanu wanu, iza wapveha hunu hindrini, wakati ikao inu nukta ya sharia ikao yaparwa yadje yadjeleze hunu nde waziri waheze habari za ndani, yadje yafanye exposé des motifs yahe. Sha ngafikiri ukaya hodja hawo hunu, yo, idjo kiri ili itsanganyiwa na mtsanganyo ne loi inu, hau kaya, ngamdjuwao ukaya inu tsi nukta ya sharia nyangu, hau kaya inu nukta ya sharia yandzo idje inike mndru ufaume, imwendjezeze ufaume, rahana uwalonuo. Apvo nge, lazimu ze karataza ndiso betiwa, randza apvaha, waone, emndru djoka ukandao, hau etsuka ukandao ndopvi. Apvo nge, iyo nde fikira hangu ukaya, madhwamana wadja hunu pia, kapvatsi commission ya wapara hunu. Sha idjo kiri, kaya waparwa ni raisi wahe baraza la mawakala. Ntsudjua, sha, wo kwatsi na ahaku wa uka harumwa ze hazi izo, hama ndasi madéputé ikao, lazimu, beke kartsi ma membre wahe, wanashama wahe she ikao isho, sha sudjua urenga funvu. Wala kapvatsi commission yahusu madhwamana wanu, ike wakana hazi, ike waka hundru ya hunu dahoni. Sha ndizo namweleza ni pvanu, ombiro, no mso, no mheyo, waho wandru wao, hunu, kotsi mwema ne ze hazi zakandza zifanywa hunu, hau kaya, izo, zidja zitongeza, ngamfikiri, zita udziro, hau kaya, ngamfikiri kaya Conseil des ministres ngefanywa hunu. Enamna mwaona le Enamna le tengo ladja hunu, ngamfikiri kaya Conseil des ministres ngefanywa hunu, ike ndo fanywa hunu, hau kaya, ndinu mongoni mwa ze mikontsi yahe daula ikao, heni wandru wahana uhuru wahao. E baraza la mawakala, ndo uhuru wahayo, e gouvernement na e mahakama. Wo, madhwamana wo udja udja hunu, usiku wa usoma masuala, harumwa ze plénière, sha zo ndrongoo izo kazidjaka ufanyishiha leo. Apvo nge, zirishangaza, sha rudi pvapvo tsena zirimakinisha, hau kaya ze hazi, zilazimu zifanyishihe, tsizo zipvulwa, kado yane. Kado yane, wala kapvatsi ndrongoo ikao shika uziya, hau kaya, ike utsongeza ze hazi izo zipvulwa, ike waziri katsi, kadjadja, hadja fanya exposé des motifs, hau eke mawakala, kwadja timu ila hisabu, sha lazimu, ili wafanye hazi. Na ze ndrongoo izo zikamili. Waziri hadja hunu baraza la mawakala, e madéputé wa lazimu wasiéger harumwa commission waka pvanu. Ho windji wahao, apvo nge ridjuzisa ze bari ndrini ze hazi zinu zitsofanyishiha. Apvo nge, nari wakinishe izo zahambwa, djero ne mfumne tsena, izo zidjoka ufanyishiha, zawo ngaridjuwa ukaya, pvanu rilo pvanu, oharumwa ze mbiyo izo, rata rwasidede rarivumbula winu, ngao madéputé waparwa bavuni, watwa mwa biro, na utoolwa, na usiswa, na uheziwa, iyo kana udjo ukaka rizitekeleza, oharumwa matangazo ya hanyu, ukaya, nukta kisharia iyo. Hama ndeheli mdjuwao, yidja, yitsahe mawakala, wanike raisi wahe daula ye furswa ya uhantsi, eze sharuti za lazimu mndru ake candidat harumwa ze voti ikao ndo yazihabili makati yadjao. Yidja ibadili ila nukta sharia yahusu ze voti nombwa code électoral. Yidja wadjau, ihentsi, enamna Cour suprême ya lazimu ifanye ze hazi zahayo. Na pvo ngaridjuwa ukaya, izo ndeza rihantsi hunu dahoni. Izo ndeza tsongeza rilo pvanu, ndo udja ritwaliye ze nukta za sharia izo. Mimi ngamzambo wami, binafsi, député, ikao tsipvehwa hunu heze hazi mwa ze hazi izo. Eza bari ndrini ze hazi zinu, rutsohere wazo, radja rakantsi, razitwaliya, razikubali hau raziharaya. Sha randzo ridje rinike mndru furswa, naye pvanu déjà hasa hadjidéclaré ka nge candidat, rimnike furswa hende ya pvasuwe mbe, yanyise nyama namna yandzao, yanike wale madondo, yanike wale ngozi, yarenge wananyama yanyisize wandru wandzao, apvo nge izo heni député ngena ye furswa ya udjitekeleza harumwa ye position yahahe. Sha izo karina udjo uzitekeleza pvanu ha ndini, ha uhakikifu apvaha, sha ze hazi zinu zifanywa mwa commission. Djerlinde usiku djo eleshe wazo pvatsu si madéputé, harumwa ye plénière, udu wakati djo djitamkuwa. Sha tsikandani Nimakinishe wakazi waridungao, ukaya ze hazi zahatru za lazimu rizifanye, ngaridjo zifanya he namna lazimu, he maslaha yaho umma, au ka izo ndesha tsongeza rilo pvanu, sha tsi maslaha ya mndru, hau wandru, izo ndizo ndrongoo ikao ndo zadjiri hundra. Bwana makamu raisi, ha mwiso, eba hauka député Msaidie azibirila pvanu ha ufupvi, hamba nde fumne. Ye mkaza mdje mredjee ntsundayi, lera hindri usiku ndau, mwari mwakaza ze hazi tsena mdje mziredjeze. Eka itsoka usiku wo tsena, e waziri kadjafanya exposé des motifs. Yapvo ngamrudi mpvuya pvanu, ko usiku yo udja ngamdjo fanya ze hazi zahanu. Ewa, marahaba. Hakika ndizo, rikaza ye mfumne, saa 3 za tasi, ridje rionana, rendelee ne zihazi. Be nkuregeya ndrongoo, amba zihazi zizo, kisharia na wasi wantru wa sharia, zizo, karizendelea, eka ye sirikali, ye ministre dhwamana wa likatiba lo, kadja arambia kana, bismillah, ngamdjodjuwa mwaramuzise masuala yatru, ngerendelea. Eka umkensi wo watru wasi ne sirikali kawafanyishiha, mana vavo sirikali kawaruhusu rire dzitso harumwa texte yao, mana yo yao, tahupare lereni. Neke ntrongo yo, neke umkensi wo wasi na wao ufanyishiha, adjitekeleza. Zadunga vavo zo ka masuala ya madéputé pia harumwa mva uwo. Vavo yo nde riambao des discussions, des échanges. Yiyo e séance iyo ntsiregeya ndrongoo, yo nde tsongesao madéputé wadje wadjitambuke. Neka yo kafanyishiha, yo tsi problème. Yo tsi problème, mana texte yo yao, be tsi yatru. Neka e séance yo ifanyishiha, apvo nde texte ilo yatru. Ya lazimu rifanye hazi. Donc, risidjimenye shitswa hama ngavu, wasi, en tout cas, rikuwalinda, karitsolemewa hata suku, karitsolemewa hata suku, isuku yontsi watsokubali omba rikensi, rifanye hazi, warinike ruhusa, wasi madéputé ravani, ritsoendelea. Be, nukuregeya tsena amba, iyo texte yo, yo tsi yatru. Yo tsi texte ya député, yo tsi proposition de loi, yo projet de loi. Na karongoa projet, yo nde daula. Na umfunguo wa hubulia amba madéputé bismillah, na mdjitambuke, mpaka adja kensi vale, rivana maswa wasi na waye, arongowe, rimsuali, ribadili, ngeri rengeri waswili neka pvwaza vote rifanye. Marahaba. Marahaba.